Da'betv zaang. Yesu yiem mbong njiec daaih wuov zanc, maaih mienh camv nyei gan jienv ninh mingh. Maaih dauh butv gomh huv baengc nyei mienh daaih gueic njiec Yesu nyei nza'hmien. Ninh gorngv, Domh Gorx aah! Se gorngv meih oix nor, meih haih zorc longx yie nyei baengc. Yesu sung buoz maan jienv wuov laanh mienh yaac gorngv, Yie oix zorc nyei lorqc. Meih longx daaih maah! Wuov laanh mienh nyei baengc ziouc liemh zeih longx mi'aqv. Yesu aengx gorngv mbuox ninh, Maiv dungx mbuox haaix dauh oc. Baeng zaqc nyei mingh sai mienh wuov bun ninh zaah mangc. Mangc liuz, oix zuqc ei Mose fiev nyei leiz dorh saeng-kuv mingh ziec Tin-Hungh weic saax meih nyei uix, zoux zorng-zengx bun zuangx mienh hiuv duqv meih nyei baengc longx nzengc. Yesu bieqc Kaa^be^naa^um Mungv wuov zanc, maaih dauh Lomaa baeng-bieiv daaih lorz ninh, tov ninh tengx. Baeng-bieiv gorngv, Domh Gorx aac, yie nyei bou butv baeng-mbai, bueix wuov biauv diev duqv kouv haic. Yesu gorngv, Yie oix mingh zorc ninh longx. Baeng-bieiv gorngv, Domh Gorx ganh maiv zuqc mingh aqv. Yie maiv puix zipv meih bieqc yie nyei biauv. Meih kungx gorngv cuotv hnangv, yie nyei bou ziouc longx aqv. Yie ganh yaac yiem domh baeng-bieiv nyei buoz-ndiev, yaac maaih baeng camv yiem yie nyei ga'ndiev maengx. Yie heuc naaiv dauh mingh, ninh ziouc mingh. Heuc wuov dauh daaih, ninh ziouc daaih. Heuc yie nyei nouh zoux naaiv, ninh ziouc zoux aqv. Yesu haiz naaiv deix waac, ninh mbuoqc horngh haic, ziouc mbuox gan ninh daaih wuov deix mienh, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yie maiv buatc jiex mienh sienx ndongc naaiv longx. Liemh I^saa^laa^en Mienh yaac maiv maaih yietc dauh. Yie yaac mbuox meih mbuo, maaih mienh camv nyei yiem dong bung caux faix bung oix daaih yiem Tin-Hungh nyei guoqv caux Apc^laa^ham, I^sakc caux Yaakopv juangc dieh nyanc hnaangx. Mv baac horpc zuqc bieqc Tin-Hungh nyei guoqv wuov deix zuqc guangc yiem ga'nyiec hmuangx nyei dorngx, yiem wuov bungx-sing bungx-qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. Yesu aengx mbuox baeng-bieiv, Gunv nzuonx biauv aqv. Ei meih sienx nyei, za'gengh oix hnangv naaiv nor cuotv daaih aqv. Doix wuov norm ziangh hoc ninh nyei bou ziouc longx mi'aqv. Yesu bieqc Bide nyei biauv, buatc Bide nyei maa-diev butv baengc, sin jorm nyei, bueix jienv wuov coux. Yesu nanv ninh nyei buoz, sin ziouc laangh mi'aqv. Ninh yaac jiez sin daaih mbenc Yesu. Lungh maanz hmuangx, maaih mienh dorh zuqc mienv muoqv nyei mienh camv nyei daaih lorz Yesu. Yesu gorngv nduqc joux waac hnangv, ziouc zunc mienv cuotv nzengc mi'aqv. Dauh dauh nyei baengc yaac zorc longx nzengc. Ninh hnangv naaiv zoux weic bun ninh zoux nyei sic cuotv daaih doix tengx Tin-Hungh douc waac nyei mienh, I^saa^yaa, gorngv nyei waac. I^saa^yaa gorngv, Ninh ganh ndaam mbuo nyei baengc, yaac tengx mbuo nyei zeqc naanc. Yesu buatc mienh camv weih gormx ninh, ziouc mbuox sai-gorx mbuo dorh ninh jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn. Wuov zanc maaih dauh njaaux leiz nyei fin-saeng daaih lorz Yesu. Ninh gorngv, Fin-Saeng aac, maiv gunv fin-saeng mingh haaix, yie oix gan jienv meih mingh aqv. Yesu dau, Hieh juv maaih mbaengx-kuotv yiem, norqc yaac maaih lauz. Mv baac yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maiv maaih dorngx bueix hitv kuonx. Aengx maaih dauh sai-gorx mbuox Yesu, Domh Gorx aac, yie tov nzuonx mingh biopv yie nyei die ndaangc. Yesu dau, Sueih janx-daic ganh biopv ninh mbuo ganh nyei janx-daic aqv. Gan jienv yie daaih maah! Yesu bieqc nzangv, sai-gorx mbuo yaac gan jienv bieqc. Nzaeng jienv nzangv mingh gau, liemh zeih borngz gorngv domh nziaaux buonc wuom jiex laangc, nqomz bieqc nzangv. Wuov zanc Yesu bueix m'njormh mi'aqv. Sai-gorx mbuo heuc ninh nyie daaih. Ninh mbuo gorngv, Ziouv aah! Ziouv, gaanv njoux maengc oc. Ndortv wuom daic aqv loh! Yesu dau, Meih mbuo weic haaix diuc ndongc naaic gamh nziex? Meih mbuo sienx duqv hei haic weqv. Yesu ziouc jiez sin daaih hatc nziaaux caux wuom-laangc. Domh nziaaux ziouc dingh mi'aqv. Wuom-laangc yaac hapv njiec nzengc mi'aqv. Sai-gorx mbuo mbuoqc horngh haic yaac gorngv, Naaiv haaix nyungc mienh orqv? Liemh nziaaux caux wuom-laangc muangx ninh nyei waac. Yesu jiex wuov ngaanc ziqc koiv-dorn taux Gaa^ndaa^laa Deic. Maaih i dauh mienh yiem zouv-gemh cuotv daaih buangh zuqc Yesu. Naaiv deix i dauh mienh maaih mienv yiem ninh mbuo nyei sin, ninh mbuo ziouc ciouv haic. Maiv maaih haaix dauh gaamv yangh wuov diuh jauv. Naaiv deix i dauh mienh liemh zeih heuc mbui nyei, Tin-Hungh nyei Dorn aah! Meih daaih yie mbuo naaiv zoux haaix nyungc? Ziangh hoc maiv gaengh taux meih daaih zeix yie mbuo fai? Maaih yietc domh guanh dungz leih wuov go deix nyei lorz nyanc. Naaiv deix mienv ziouc tov Yesu, Meih zunc yie mbuo cuotv nor, bun yie mbuo mingh bieqc wuov guanh dungz maah! Yesu gorngv, Mingh aqv. Mienv ziouc cuotv wuov deix i dauh mienh mingh bieqc dungz nzengc. Ziangh guanh dungz ziouc tiux njiec kamx ndortv wuom ziemx daic nzengc mi'aqv. Goux dungz nyei mienh biaux bieqc mungv mingh, gorngv nzengc yietc zungv cuotv daaih nyei sic caux zinh ndaangc maaih mienv yiem sin muoqv wuov deix i laanh mienh nyei jauv. Yietc mungv mienh ziouc cuotv mingh lorz Yesu. Lorz buatc, ninh mbuo qaqv tov Yesu cuotv ninh mbuo nyei deic-jaaix mingh.